Хәерле сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай яңалыктары. Студияла Алина Садретдинова. Республикала яна мәдәният һәм спорт учрежденияларында, сауда үзәкләрендә һәм транспортта ковидка каршы тикшерүләр башланды. Башкортстан хөкүмәтендә узган оператив кәңәшмәле республика башлыгы Ради Хабиров социаль объектларда, атап әйткәндә фитнес-клубтарда, спорт һәм мәдәният учрежденияларында, сауда үзәкләрендә, шулай ук җәмәгать транспортларында тикшерүләр буласагын хәбәр иткәйне. Бындай рейдтар 11 гыйнварда ук башланды. Ишембай районында ковидка каршы саралар үткәрелә. Муниципаль районының сәнәгать, транспорт һәм бәйләнеш бүлеге хокук хаклау органнары хезмәткәрләре менән берлектә җәмәгать транспортларында пассажирларның битлек режимы тикшерелде. Бындай рейдтар атнасына 2 тапкыр башкарыла. Барлык муниципаль маршруттар тикшерелә. Оештыручылар әйтүенчә, халык та, водительләр дә битлек режимына өйрәнгән. Тикшеренүләрне каршылыксыз кабул итә. Битлек режимын үтәмәүчеләргә административ җаваплылык каралган. Физик шәхесләргә 1000-дән 30,000 сумга тиклем, эшкуарларга 30,000 сумдан алып 50,000 сумга кадәр һәм юридик шәхесләргә 100,000 сумдан 300,000 сумга тиклем штраф каралган. 2015 елда асылган Привалов крестьян фермер хуҗалыгы районда иң алдынгы көчле хуҗалыктарның береһе булып һанала. Малсылык, үсемлекчелек менән шөгыльләнер өчен хуҗалыктың 8000 гектар йере бар. Ел һайын бойдай, арпа, арыш, көнбагыш культуралары сәселә. Кыска вакыт эчендә иске биналар ремонтлана, тиз арала һыер һавау комплексы төзелә. 1 ел элек бөтә уңайлыктары булган, заман талаптарына җавап биргән, һыерлар быдаулай торган бина калкып сыга. Тагыла бернисә яңа комплекс төзелә. Привалов крестьян фермер хуҗалыгы районда иң алдынгы хуҗалыктардан береһе һанала. Берничә ел элек бөтә уңайлыктары булган, заман талаптарына җавап биргән, һыердар быдаулай торган бина калкып сыга. Был курага һыердар быдаулауга 2 ай калгас ук индерелә һәм быдаудар 3 айлык булгас кына сыгарыла. Әлеге вакытта курала 1 айдан алып 3 айга тиклем 48 быдау тәрбияләнә. Мал яраткан, эштең нескәлекләрен белгән кешеләр эшләй хуҗалыкта. Я работаю уже 2 года. Мин 2 ел инде ошо хуҗалыкта эшләйем. Эшемде бик яратам. Эш көнем иртәнге сәгать 6 яртынан киске сәгать 7-гә тиклем. Быдаударга һөт, һау сирәм, астарын тазартам. Уларга вакыт, игътибар күбрәк бүлергә кирәк. Бында эшләвемә бер дә үкенмәйм. Яшь быдаударга 3 ай буе көнне 3 тапкыр йылы һөт үстерәләр. Адак өстәмә адык бирә башлайдар. Яңа гына тугандарын лампасына урнаштыралар. Улар торган урында йылылык 15-20 градус булырга тиеш. 1 ай үткәс быдаудар группалап яңа бинага күчерелә. Әлеге вакытта хуҗалыкта 400-дән артык баш һыер малы исәпләнә. Башлыса улар Свердловск өлкәһеннән кайтарылган. Әлеге эштә 6 комплекс. 2 һәм 2 быдау корпусы төзелешә. Береһе июнь айында төзелеп бетә. Икенчесе 2 ай эчендә төзелеп бетер дип уйлайм. Мына ошо комплексты төзеп ятабыз. Бетүгә бара инде хәзер. 2021 елның ноябрендә башлагайнык. Төзелеш дәвам итә, бетүгә бара. Әлеге мәлдә капкаларды йылытып, профнастил белән ябып эшләйбез. Инде кыйгы гына кала инде. Кыйгында эшлә күп түгел. 1-2 ай тирәһендә бетүгә бара эш. Азат Зәйнуллин әйтүенчә, кыска гына вакыт ичендә хуҗалыкта барлыгы 6 комплекс төзелә. Яңа эш урыннары булдыру, яшьләрдә авыл хуҗалыгына ялеп итүдә төп максаты хуҗалык җитәкчеләренең. Хәнә Максутова, Олег Долгушин, Ишембай яңалыктары. 2022 ел Рәсәй халыктарының мәдәни мирасы елы дип игълан ителде. Рәсәй елын асу тантанаһы Сараһы сиктерендә Үрге Өткөл авылы мәдәният йортында халкыбызның борынгы һөнәрләренең береһе бала сугу буенча осталык дәресе үтте. Сарала безнең иҗади төркем дә катнашты. Тулырак киләһе язмала.
Балаth һугыу буенса осталык дәресен сәнгать остаһы, рәссам, Кускар ижади берекмәһе агзаһы, Билбау ижад берекмәһе итәкчеһе Гүзәл Мостафина үткәрде. 2011 елдардан алып Гүзәл Рәис кызының кул эшләре республика, бөтә Рәсәй кимәлендәге күргәзмәләрдә катнашып, киң танылу яулай. Быннан тыш ул төрле кала районнарга йөреп, осталык дәресләрен күрһәтеп тә өлгерә. Осталык дәресенә күрше авыл биләмәләреннән дә килүселәр күп булды. Улар аҫалы балаth һугыу, сигеү, шәл бәйләү, бидәнеү әйберҙәре эшләү буенса йәнле күргәҙмә тәҡдим итте. Ошо сарала үҙебеҙҙең ҡул эштәрен күрәтергә һәм дә башҡаларҙың ҡул эштәренән өлгө алып, күреп ҡайтырға килдек. Яр Бишҡаҙаҡ ауылынан килгән Ләлә Зөлкәрнәева күргәҙмәгә өләсәһе һуҡҡан аҫалы балаҫтарын алып килгән. Ҡомартҡы булып ҡалған ҡул эштәрен бик ҡәҙерләп, һаҡлап ҡына йөрөтә ул. Инәйем тип әйтәбеҙ инде беҙҙең яҡта. Инәйем алып ҡалған, инәйемдән алып мин ошо үҙем мәҙәниәт йортонда эшләй башлағас, алып килдем дә мына һаҡлап йөрөтәм. Һәр бер күргәҙмәгә, бөтөн районда булған сараларға ошолай күргәҙмә менән йөрөйбөҙ. Ошо балаҫларым бөтөнөһө лә мына миңә матур, ярки, элекке балаҫлар. Өләсәйем бәләкәй саҡта өйрәткәйне инде ул. Әлеге матур хәҙер станоктарда элекке станоклар ҡалмаған бит инде. Матур станокта һуғырға өйрәнергә китеп килдем. Үрге Өткөл моделле ауыл китапханаһында әхирәттәр клубы эшләп килә. Китапханасы булып эшләүсе Гөлдәр Йәрмөхәмәтова әйтеүенсә, клубка яңы гына туҡыма һуғыу станогы ҡайтарылған. Шуға ла балаҫ һуғыу буйынса асыҡ дәрес үтеүе беҙгә бик кәрәк ине, ти ул. Был да ауылыбыҙҙың матур-матур ул апайҙары, инәйҙәре йыйыла. Һәм был китапханала беҙ төрлө ҡул эштәре менән дә шөғөлләнәбеҙ. Әлегә тиклем балаҫ һуғыу осталар юҡ ине. Һәм быйыл уйлайбыҙ, ошо балаҫ һуғыуҙы беҙ тергеҙербеҙ, өйрәнербеҙ дигән маҡсатта беҙҙең туҡыма һуғыу станогыбыҙ бар. Бына шуны эшләргә уйлайбыҙ. Рәсәй халыҡтарының мәҙәни мираҫы йылын асыу тантанаһына арналған сара бай йөкмәткеле концерт номерҙары менән үрелеп барҙы. Алина Садретдинова, Илназ Бекҡужин, Ишембай яңылыҡтары. Яңы йыл байрамы осорындағы көндәр барыһы өсөн дә көтөп алынған мәл. Тап ошо осорҙа кемдер ғаиләһе менән ял итә, кемдер өйҙә эштәрен атҡара, ә кемдер иһә сәләмәт тормош рәүешен сәләмләп, спорт залдарында саф һауала үткәрә. 2021 йылдың һуңғы көндәренән ағымдағы йылдың 7 ғинуарына тиклем районда халыҡты физик культураға һәм спортҡа ылыҡтырыу, сәләмәт йәшәү рәүешен пропагандалау маҡсатында бихисап спорт саралары ла ойошторолдо. Шундайҙарҙың береһе яңы ғына ҡалабыҙҙың Нефтселәр стадионында үтте. Тулыраҡ киләһе янмала. Әхмәр ауылынан Рәғиҙә һәм Хәмиҙуллиндар ғаиләһе спорт менән яҡындан дуҫ. Яңы йыл каникулдарының һәр көнөн улар файҙалы үткәрергә тырыша һәм ғаилә ныҡлығына ҡоролған ошондай спорт уйындарын күтәренке кәйеф менән ҡаршы ала. Ошо ярышҡа берҙәм ғаилә менән бергә килдек инде. Был ярышты мин уйлайым күберәк ойоштороһондар ине, тағы ҡатнашырға яҙһын ине тип уйлайым. Бөтәһен дә яңы йыл менән ҡотлап үтәренем. Бөтәһенә лә ошо сараларҙа үҙем ҡатнашырға теләйем. Әхмәр урта мәктәбенең башланғыс кластар уҡытыусыһы Гөлнара Хәйбуллина әйтеүенсә, ауылда ялдар күңелле һәм файҙалы үтә. Әүҙем тормош алып барған спорт һәм мәҙәни сараларҙа теләп ҡатнашҡан ғаиләләр бик күп, ти ул. Беҙҙең ауылда яңы йыл каникулдары бик күңелле үтә. Клубта һәр төрлө саралар ойошторола, яңы йыл байрамы ла ойошторолдо. Әле генә ғаиләләр менән бергә ярыштар ойошторолдо. Беҙҙең ауылда бик әүҙем халыҡ йәшәй инде. Ҡатын-ҡыҙҙар женсовет бик әүҙем эш алып бара, ағинәйҙәр әүҙем эш алып баралар инде. Мына әлеге ваҡытта киске скандинавский ходьба тийләр бит инде, мына шунда ла бергәләшеп йөрөйҙәр. Ойоштороусылар әйтеүенсә, атай, әсәй һәм мин спорт ғаиләһе бәйгеһе изге йолаға әүерелеп, районда бер нисә йыл рәттән уҙғарыла. Йылдан-йыл унда ҡатнашыусылар һанының артыуы, районда сәләмәт тормош алып барыусы, физик культура һәм спорт менән шөғөлләнеүсе ғаиләләрҙең күбәйеүен иҫбатлай. Башласа 24 ғаилә саҡырылғайны, тик күпеһе килә алманы һәм 16 ғаилә бөгөнгө байрамда беҙҙең ҡатнашалар. Тулыһынса әйткәндә, 324 ғаилә район буйынса ҡатнаштылар. Улар бөтәһе лә 1078 ҡатнашыусы. Бөгөнгө ярыштарҙа еңеүселәр беҙҙең республика этабына үтеп
китә саклар. Тәкъдим ителгән мавыктыргыз кайһы сак югерүгә, шавыуга, һикереүгә бәйле ябай булмаган конкурсларда һәр гаилә үзләренең җитезлеген, сослыгын һәм тизлеген күрһәтә алды. Бұл сараларды әлбиттә үткәрергә кәрәк. Чөнки бұл балаларга үзе бер шатлык, үзе бер куаныш, үзе бер ярыш. Бала сыныга, беҙҙә сыныгабыҙ, саф һауа алып, беҙгә организмда шәбәйә. Ойоштороусыларға рәхмәт әйтер инек. Күберәк ошондай саралар үткәрелеп торһыннар, балалар шатланып торһыннар, ғаиләләр бердәм булһыннар. Ярыштың бар этаптарын лайыклы үтеп, беренче урынга Макар ауылынан Сәғиҙуллиндар командаһы сыҡты. Икенсе урынды Яңы Әптек ауылынан Өмөтбаевтар һәм Макар ауылынан килгән Нәсретдиновтар ғаиләләре уртаҡлашты. Өсөнсө урынды Ишембай ҡалаһының 19-нчы мәктәбе данын яҡлаусы Ғилмановтар һәм Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге икенсе һанлы башҡорт гимназияһынан Кәримовтар ғаиләләре командалары бүлеште. Бәйгелә ҡатнашҡан һәр ғаилә маҡтау грамоталары, ә балалар иҫтәлекле приздар менән бүләкләнде. Алина Садридинова, Илназ Бикҡужин, Ишембай яңылыҡтары. Башҡортостанда 2017 йылдан алып йыл һайын Терра Зима яңы йыл фестивале үткәрелә. Унда төрлө күңел асыу программалары, йүгереү марафондары, популяр артистлар ҡатнашлығында концерттар, милли ҡышҡы уйындар, ҡарһылыуҙар парады, йәйәнән уҡ атыу, һыба йөрөү, эстафета һәм башҡа уйындар буйынса оҫталыҡ дәрестәре үткәрелә. Шулай уҡ фестиваль сиктәрендә Бөтә Рәсәй самауыр конкурсы ла йыл һайын уҙғарылып килә. Был бәйгелә Ишембай районының Ишәй ауылы мәдәни йортында эшләп килгән Хазина башҡорт фольклор төркөмө лә ҡатнашты. Беҙҙең ижади төркөм Ишәй мәҙәниәт йорто янына килеп туҡтағанда эстән йыр-моң, гармун тауыштары әллә ҡайҙа яңғырап тора ине. Ваҡыт бик иртә булыуға ҡарамаҫтан, Хазина башҡорт халыҡ фольклор ансамбль ағзаларының барыһын да сәхнәлә репетиция ваҡытында тап иттек. Коллектив менән танышабыҙ. Еш ҡына сығыштар яһайбыҙ. Беҙҙең сығыштарҙы халыҡ көтөп тора, яратып ҡабул итәләр. Конкурстарға ебәрәбеҙ, онлайн конкурстарға ла матур ғына урындар алабыҙ. Етәкселәребеҙ әйбәт, йыйып ойоштора беләләр, ҡыҙҙарыбыҙ әйбәт, саҡырып торалар, күтәреп торалар. Фәрзәнә Нихмәтуллина коллектив барлыҡҡа килгәндән бирле мәҙәниәт усағын һыуытмай. Сәхнәгә сығып баҫыуым була, бөтә ауырыу сырхауҙарым онотола. Үҙемә көс, дәрт алып ҡайтам ти ул. Үҙенә генә хас көслө, иҫ киткес моңло тауышы менән йырлап та ебәрә. Larını da şol Üzeme su boyların da 20 yıldan artıq xədir şoşu klubda yeribət. Türlü neylərgə, yerlərgə, konkurslarga qatışabız. Mana 78-də mən 79-ға киттем, һаман туктаганым юк әле. Һәр мәҙәниәт йортоның төп байлығы ҡаҙанышы әлбиттә һәүәҫкәр таланттар. Фәзил Ғаян Ғималетдинов та ауыл халҡы Хазина башҡорт халыҡ фольклор ансамбленең легендаһы тип юҡҡа ғына атамай. Йырсы, бейеүсе, 4 шиғырҙар йыйынтығы, йылдар дауылдар аша романы авторы үҙенең һикән йәшлек юбилейын сәхнәлә ҡаршылай. Үҙем сольный номерлар белә шиғыр уҡып, бейеп, йырлап, күп мәртәбәләр республика буйынса беренче урыннарҙы алып, Мәскәүҙә Россия Федерацияһы буйынса беренче урыннарҙы алып, ошолай итеп йөрөнөм. Мәҙәниәт милли проектҡа таянып, Ишәй ауылы мәҙәниәт йортона капиталь ремонт үткәрелә. Хәҙер унда йылы, яҡты. 16 йыл инде район, республикалығына түгел, хатта сит ил сәхнәләрен яулаған Хазина башҡорт халыҡ фольклор коллективын Сүрия Раҡаева етәкләй. Яғына Өфө ҡалаһына барып, Бөтә Рәсәй конкурсында Терра Зима һабантуйында ҡатнашып ҡайттык. Был һабантуйҙа беҙ үҙебеҙгә фәһемдәр алып, бик күп республиканан, сит ерҙәрҙән килгән мәҙәниәт хеҙмәткәрҙәре менән осрашу булды.
Өфө қалаһында Бөтөрәсәй Терра Зима фестивале сиктерендә үткәрелгән Самауыр байрамында катнашып, хазиналар беренче урын алып кайта. Тормыш авырлыктарына зарланмай, киләсәккә зур пландар корып, Башкорт халкының йолаларына, традицияларына тугры калып, уларда хаклап, яшь буынга тарату, арымай талмай эзләнү, иҗат итү өстендә улар. Бына шулай йырлап биеп яшәй Ишәй мәдәният йортының Хазина башкорт халык коллективы. Хәнә Максутова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрдәре. Ошының менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Thank you.